Halo semuanya, dengan Hans dari Carbonated Studio. Dan hari ini kita akan unboxing keyboard Keychron yang K2V2. Jadi tanpa tunggu lebih lama lagi, langsung kita buka aja. Dan pertama-tama kita langsung disambut dengan instruksi sederhananya. Jadi ini untuk connect keyboard kalian, untuk ganti capsnya, dan lain-lain. Ini ada satu busa pembatas, dan ini dia keyboardnya. Kita taruh di atas dulu ya. Di sini kita dikasih satu manual, ini manual lengkapnya. Untuk lebih detailnya bisa dibaca di sini. Yang biasanya gue nggak pernah baca. Dan kita buka kompartemen atas di sini. Kita dikasih satu alat untuk mencabut tombol-tombol di keyboardnya. Pakai ini jadi cabutnya. Terus kita juga dapat extra keycaps buat yang pakai Windows. Jadi kalian bisa ganti tombol-tombol kayak optionnya jadi alt gitu-gitu. Dan itu yang kuning itu buat tombol lampu kalau kalian mau ganti. Oke, tutup dulu. Dan di sini kita juga dapat satu kabel USB-C. Ini buat connect dan buat ngecas keyboardnya. Jadi udah disediain dari dia. Oke, kita pinggirin aja langsung. Kita ke menu utamanya nih. Nah, sip, langsung kita buka aja plastiknya. Wah, keren ya. Warnanya gue demen banget ini. Minimalis, nggak norak. Plastiknya buka, dan ini dia keyboardnya. Wow, berat banget ya ini. Mantep gitu dipegangnya. Ini gue belinya yang aluminium body. Jadi kayaknya emang agak berat. Mantap sih, gue demen. Itu tampak samping, ini tampak samping kanan, samping atas, dan samping bawah. Ini tampak depannya. Dan di sini ada switch. Ntar kita lihat aja itu buat apa semua ya. Dan di belakang sini dikasih kaki untuk keyboardnya sama dia. Dan dia kasihnya ada dua tuh. Yang ini yang kecil dan yang ini yang besar. Jadi untuk nambah angle buat pakai keyboardnya biar lebih nyaman. Ya, jadi gini tinggal dimasukin aja cara melepasnya. Dan di sini gue belinya yang red switch. Dan gue pengen ganti yang warna oranye biar lebih ganteng keyboardnya. Dan dia udah sediain USB-C port. Dan ini switchnya untuk ganti kalau kalian pakai Windows atau Android atau Mac atau iOS. Dan di sini switch untuk ganti kalau kalian sambung pakai Bluetooth, mau turn off keyboardnya atau sambung pakai kabel. Ya, ini jadi dua kakinya itu yang tadi udah gue jelasin. Yang besarnya untuk menambah tinggi. Ini tampak sampingnya tuh, jadi kalian bisa lihat. Dia ada dua mode disediain dari keyboardnya. Dan ini kalau kalian buka yang kecil, dia bakal nambahin segitu, kayak nambahin sedikit angle-nya. Dan kalian juga bisa buka yang besar untuk nambahin angle-nya bisa lebih tinggi. Tergantung kalian nyamannya yang mana. Dan bisa juga kalian tutup aja kalau mau pakai. Ini buat nyalain backlight-nya, ini buat matiin. Dia jadi bisa pilih intensitas juga. Dan dia punya banyak mode untuk lampunya. Tuh, kalau ini dipencet baru nyala. Terus banyak banget modenya, menurut gue bagus-bagus. Dia udah RGB backlight. Jadi buat para gamer juga cocok nih buat kalian. Udah keren. Ini kalau ditekan tuh jadi garis-garis gitu. Kalau yang ini kayak pulse gitu. Ini juga keren-keren sih. Ya, jadi dari seminggu gue pakai keyboard ini, menurut gue nih keyboard sih oke banget sih. Yang paling gue demen dari keyboard ini tuh feel-nya sih. Jadi kalau kalian dengar nih, kayak suaranya menurut gue satisfying banget. Terus feel-nya, pencetannya tuh enak banget. Nomor satu sih bunyinya sih. Gue demen banget kalau pas gue lagi ngetik di keyboard ini, terus bunyinya tuh kayak satisfying banget gitu. Terus kedua, gue demen banget build-nya dia. Build-nya tuh kayak mantep banget ya menurut gue. Gak kelihatan murahan sama sekali. Dan juga agak berat gitu. Karena ini yang gue beli ini yang aluminium body. Dan switch-nya yang gue beli ini yang red switch.
Ini gue demen banget feel-nya. Overall udah oke banget. Cuman ada beberapa hal yang gue nggak suka dari keyboard ini. Contohnya yang pertama, dia itu kalau kita 10 menit nggak pakai, dia tuh bakal ke mode auto sleep. Walaupun bisa dimatiin sih, cuman kalau kalian matiin ntar baterainya jadi boros. Jadi kalau dia habis dari auto sleep kalian mau pakai, itu kalian harus nunggu beberapa saat. Jadi nggak bisa langsung dipakai gitu. Jadi kalian mungkin harus tekan tombol spasi sekali atau tombol apapun lah gitu. Terus kalian harus nunggu sekitar kayak 1-2 detik sih. Jadi kalau kalian ke browsing gitu ya, ke browser, terus kalian ketik misalnya youtube.com gitu langsung dari pas dia sleep mode, itu biasanya nggak keketik, paling belakang-belakangnya doang nggak ketik, kayak .com-nya doang mungkin gitu. Terus yang kedua, gue tuh biasa suka pakai dia di backlight warna putihnya, tapi backlight putihnya dia itu nggak sepenuhnya putih, karena putihnya dia itu tuh hasil dari dia nyalain beberapa warna LED jadi menghasilkan warna putih. Jadi kalian masih bisa lihat warna bleedingnya gitu, kayak ada bleeding warna biru, warna merah dikit-dikit lah gitu. Terus yang ketiga, menurut gua depannya ini dia masih agak ketebelan walaupun dia udah di angle dan udah dikasih nih kaki yang gede gitu kan. Nah, makanya agak miring. Tapi begitu kalian ngetik tuh kayak terlalu tinggi bagian bawahnya sini. Jadi kalau gue sih, gue beli wrist pad kemarin ini, jadi biar lebih nyaman. Jadi bagian depannya tuh kalian kasih wrist pad gini, pas kalian ngetik jadi tangannya sejajar sama keyboardnya gitu, kayak gini lah. Jadi kalau sebelumnya kalian kayak gini, ini jadi kayak gini lah posisinya. Jadi jauh lebih nyaman gitu kalau kalian pakai wrist pad kayak gini. Udah itu aja sih. Terus ini juga fiturnya udah banyak banget. Dia backlightnya udah RGB, mode RGB-nya kalau nggak salah ada 19. Lebih dari cukup sih buat gue biasanya cuma pakai 1 atau 2 yang gue suka paling. Terus overall udah oke banget sih. Terus baterainya 4000 mAh dan dia klaim bisa dipakai 70 jam dengan backlightnya menyala. Jadi itu udah lama banget. Terus katanya kalau misalnya baterainya habis, kalian ngecasnya cuma butuh waktu 3 jam untuk ngecas sampai full, dan dia udah ada indikatornya. Jadi kalau baterainya itu di bawah 15%, dia bakal ada indikator LED merah, bakal kedip-kedip gitu. Terus kalau kalian cas, dia merahnya bakal nyala terus. Begitu dia jadi hijau lampunya, itu artinya sudah penuh. Ya gitu sih menurut gua. Jadi kalau gua harus kasih skor mungkin 8 dari 10 ya. Kurang 2-nya itu dari 3 poin itu. Yang pertama backlight putihnya nggak begitu putih. Terus bagian depannya ini ketebelan. Sama dari auto sleep ke nyala tuh kita butuh tunggu waktu. Selain itu menurut gua udah perfect dari segi desain, segi kegunaan, functionnya udah oke banget. Dan suaranya sih yang paling gua demen. Gila, gue bisa ketik ini kayak seharian mungkin. Enak banget suaranya. Ya gitu aja sih dari gue. Dan ini suara dari keyboardnya. Gila enak banget sih ini. Sumpah gue gak pernah punya keyboard yang suaranya seenak ini sih. Ya, jadi sekian dari gua. Sampai jumpa di review selanjutnya. Dadah.